Teanga agus litreacht an níl-hísteag a guga olú is é sin téama an chéad Éigse Loch Lao, fhéile atá agraithe ag Common Culture Bhicreachtain agus Ollscoil olú. Couple of bhliain bhí sé chéad bliain ó rugadh Robert McGow na Robert Shipboy McAdam. Agus ag an am bhí Brendan ó Bhuthal an fear scríú im fear sa coscúin. Bhí sé nar agur chóir rud ag an ianú, mar chomúir sin go dtíire agus thocrimid go mó lécht chimhnehan agin, lécht chimhnehan Robert McGow in 2008. Agus thug Brendan ó Bhuthal agus Art Hughes an chéad lécht sin, agus sin tíire go hanmhaile sin, bhí lécht eile agin an norí lécht fliantúil, agus bhí éad sin de rathirtear an imatíon gur héilmid gur mhór a bú go dtíire rud ní substantúla mar deartha dhéanú agus éigse cheart dearú seaataine agus ceáil agus tiilú léachtaí agus éachtaí eile bhagin agus sin an smuintú a bhí tíomhhiarda. Agus go dé tá gceist leis an ocail sin éigse? Is fácail cin le tibiatóna níos sa bhéid is gur go muine se le rud sean bhainíthe in sa chéile go deochú fillí le chéal agus go cuairt éig seo an go dtíire agus úsas ar an níos le tá nniuan fáinne cógála nó imachtaí den teart sin bhfuil an bhéimastá ar an litríat a bhfuil níos móna sin an bhfuil ceáil agus rud éile. Bé lécht anmhaith hon ihe aine tá cinnte Dr. Jim Devlin a bhína léchttar le blianta go raithin agus an tiidir tar lécht agus gan tuisle gan tibú seaadú an tradiisiún san níomhhísteag. Bhí orm sin nach chuir do bhláán bheor an agalúdal an scéile. Taobh muid in na léachtaí ar fád a bheits a golará be ihe Arnold an chéad scoich a golará ihe dehaine seachtú lá a bhí na Baltaine a gom an chlún ard agus be scoich cheoltarí ag teacht ó Éigse in éineacht le Dominic McGillivray agus darnáide ar god cheoltarí áidseil a haon. So be ihe an chéad scoichon ihe dehaine agus curthar closure le himachtaí na Éigse tróna de Saharn, ceithrinne chuig turas buáid ar an lagan agus leo filiaachta beo ag nua na gcónail agus ceol beo. So dearú seachna den chéad scoich bardaithe an seo am Malfarsa. Struha na bhfuil ma hir in na leamh agus rún má chríomhar a lálam. Lach na go leabhain is in maice gus na faoi. Tá mis ag dúil go mór leis na Éigse seán céad bhlianta, sílim go sé inta táhachtach an saoil acaidile a nasc leis an ceáil. Tá ag dúil go mór leis an turas buáid be ma híana na ceáil ar an bhd darnáide, agus an ihe Arnold is daon sa clúnard ihe dehaine chumáid. So sílim go méid deir seachtainú den scoil gahan duine ghlachas fortin sa rud. Lenny banar snáirí. Slatsa garahin shafa chuantín na mara bhrua na tuileagus na trága bhór na go bhecinn se mahanra dílis is go dóirí ní na bhála hiag am warí.